Dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màté 10 tut 24 ciq kèní 33 ciq vdùng taq kèní íe. Shvngøtshú gǿ mvdv̀m rìng we mví, vshuq gø angkvng mvdv̀m rìng we mví, coqcv́n gǿí gø shvngøtshú dø, vshuqí gø angkvng dø tiqdvchá vhúm vdu longe. Chø̀m angkvng pè svng Belzabu tǿò nìnø ang chø̀m svngrì svng téwa mvgvm we mvtǿ lónò nì ma. Wervtnø vsvng kaq mèsèrè nvngni pàwá wani vwv̀mshaq írì pà ínìgø dvtv̄n lú ngòe. Vmáshaqrì pà tiqpv̀n ínìgø shá lúnshì longe. Dø vdùngø ngàí namaq svng dvtáì kà nø lv̀nglv̀ng gá yv́ng gø èshø̀nnøng. Namaq vnà taq vbø̀n bǿngà kà nø chø̀m rvgùng kèní dèshv̀ngnøng. Shàgóng svng shvt lú nò nìgø dòngnøt mvcø̀n svng shvt mvlú nò rì kaq mèsèrènøngni. Dòngnøt mvcø̀n svng gø shàgóng svng gø cøppv̀ng móng taq shvmáng lú nò pè Gvray kaq mv̀ng svrè ràe. Svkàcè vní gò nø kvmø̀ bèshv̀n tiqgø̀mcè taq wa nv̀mkéò we mví ma. Iwe namaq nvpèí màsháshaq nø tiq go gø pv̀ngtø̀m svng màjàvm. Namaq vgò nìgø gǿ vrv̀m vrø̀shaq íe. Namaq nø svkàcè mvme go mvdv̀m té nàpǿnønge. Shvngbeí Gvray mòngsøl lunglet lúnnøng.